I will try to read out a favorite poem of mine, Gauhar Raza's Sach Zinda Hai. I must apologize in advance for my rather uncouth Urdu. So if it sounds very unpleasant, I'm sorry for that. But this is such a favorite piece of poetry of mine that I couldn't resist trying to recite it. सच जिंदा है गौहर रजा। जब सब ये कहे खामोश रहो, जब सब ये कहे कुछ भी न कहो, जब सब ये कहे है वक्त बुरा, जब सब ये कहे ये वक्त नहीं बेकार के बातें करने का, जब सब ये कहे कुछ समझो तो, जब सब ये कहे कुछ सोचो तो, जब सब ये कहे कलियों का चटकना क्या कम है, फूलों का महकना क्या कम है, शाखों का लचकना क्या कम है, बिंदिया का चमकना क्या कम है, जुल्फों का बिखरना क्या कम है, प्यालों का छलकना क्या कम है। जब इतना सब है कहने को, जब इतना सब है लिखने को, क्या जिद है कि ऐसी बात करो जिस बात में खतरा जान का हो। जब सब ये कहे खामोश रहो, जब सब ये कहे कुछ भी न कहो, तब समझो पतझड़ रुत आई, तब समझो मौसम दार का है, तब सहमी सहमी रूहों को ये बात बताना लाजिम है, आवाज उठाना लाजिम है, हर फर्ज चुकाना लाजिम है। जब सब ये कहे खामोश रहो, जब सब ये कहे कुछ भी न कहो, तब समझो कहना लाजिम है, मैं जिंदा हूं, सच जिंदा है, अल्फाज अभी तक जिंदा है। I am a bit ashamed to admit that I was completely unaware of Gauhar Raza's work before being introduced to them through my extremely talented niece, Rakhi. Or maybe I should use her formal name here, Rituparna Sengupta. It was through Rituparna's translation that I first came to know of this very extremely powerful poet. Rituparna had translated this to English. She does a wonderful job of reciting poetry, so it would have been great if I could have used her voice here, but somehow I can't trace that video any longer. So let me try the English version myself. It's titled Truth Survives, a translation by Rituparna Sengupta. When the world commands your silence, when the world demands your muteness, when the world insists the times are bad, when the world objects, this isn't the time to speak of things futile. When they urge you to be sensible, when they urge you to be reasonable, when they urge you to consider that the blooming buds are no less, the fragrant flowers are no less, the swaying boughs are no less, the sparkling bindis are no less, the tumbling tresses are no less, the spilling goblets are no less. When so much awaits to be expressed, when there is so much to write about, why then persist with speaking of that which poses a threat to life? When the world commands your silence, when the world demands your muteness, then know that fall has arrived. Then know the season of gallows is here. Then for shrinking, cowering spirits, sharing this truth is urgent. Raising one's voice is urgent. Paying each debt
is urgent. When the world commands your silence, when the world demands your muteness, then know it is vital to say, I am alive. Truth survives, and words will endure. Now, I certainly do not have the ability that Rakhi, aka Rituparna, has for translation. And frankly, poetry is really not my cup of tea. But these words were so very powerful that I could not resist trying my hand at translating them to my native language, Bengali. Unfortunately, my lack of ability meant that I could not do a proper justice to the strong words that Gauhar Raza had used and had to settle for something which can at best be called an inspired tribute rather than a proper translation. But since this is the best I can do, I guess this has to suffice. So here is my attempt at bringing Gauhar Raza's thoughts into Bengali. সত্য মরে না। ফুল নদী জল আর লতা পাতা তাতেই ভরিও কবিতার খাতা, সুরাপাত্রের আবেশ থাকুক, থাকুক প্রিয়ার কোলেতেই মাথা। নীল অঞ্জন মেঘ মৃদু সমীরণ, রূপের কত না জাল আছে পাতা। এত সব আছে তবুও কেন যে ছাই পাশ লিখে ভরাও কাগজে। বুঝেও বোঝো না কালের মেজাজ, সোজা কথা বলা শক্ত যে আজ। কি তাগিদ থেকে দিচ্ছ আওয়াজ, পাচ্ছ না বুঝি বিপদের আজ। এসব ঢোকে কি না ঢোকে মগজে। শুভচিন্তকে কত কথা বলে, কলম তবুও শুধু লিখে চলে। হিসেব ঢোকে না মাথাতে যে তার, তাই হয়তো বা কবি সে। যবে সবে বলে করে থাকো চুপ, খুলো না কো মুখ লাগাও কুলুপ। বোঝায় এ যুগে কেউ কারো নয় এ ঘাড় নিচু করে থাকার সময়। ঝুঁকি কেন নেবে দায়, মান গেলে তাও ফিরে পাওয়া যায়। কবি তবে বোঝে হয়েছে সময়। বনপথ হোক ফুলে ফুলে ছাওয়া, আনুক বসন্ত বাণী বয়ে হাওয়া। বুঝতে কবির হয় না কষ্ট, পাতা ঝরানোর দিন স্পষ্ট। বিরুদ্ধ স্রোত যত জোরে হোক, কাজ তার তরি বাওয়া। সময় এসেছে ঘুরে দাঁড়াবার, লেখনী আবার গর্জে ওঠার। আগুন ঝরাবে নদী পারাবার, সবার সঙ্গে দাঁড়িয়ে যে দিন। বলবে কবিতা হোক দুর্দিন, মরিনি এখনো মরে না কাব্য। সত্য মরেনি পারে না মরতে, না হলো বাসে সুখশ্রাব্য।